Adi cang lawan ci. Man. Eh, sokir. Apa dompet? Dah takah bang ci jelema nah. Wah, pada-pada melajah tu macam-macam, cing. Sing ngapa-ngapa ci, cang sing ngapa ci? Yén sing cang orang ci niki matematika tu kena sing lulus niki ya. Maksud sing kan? Cang orang ci matematika. Matematika. Satu tambah satu sama dengan dua. Dua tambah dua sama dengan empat. Empat. Jelas. Jelas. Cang bisa. Hah? Kok ada wajib? Nah, satu tambah satu sama dengan dua. Kenapa satu tambah satu sama dengan dua? Karena satu, ya satu, dua. Ya. Apakah empat dikurang dua bisa dua? Mungkin maksudnya. Hah? Empat kurang dua, dua. Tadi bisa satu tambah satu bisa dua, empat kurang dua bisa dua. Kenapa? Iya. Iya, oh. Sayang. Eh, kena dia. Eh, kena dia. Sih, ini sejarah baru nih. Perlu dikutip nih. Kan sejarah barongsai. Permaisuri menanyakan kepada raja. Oh. Ada prosesi. Oh. Ada yang seperti yang dipakai di disalupkan. Ya, kemudian jingkrak-jingkrak. Maharaja, itu apa yang loncat-loncat? Oh, sai, itu namanya barongsai. Makanya orangnya. Makanya ada nih. Barongsai. Jelas tuh nih. Jelas ya? Belum sih. Asik. Bagian jaga jeruk. Nunas pemenangan dulu pernah berdua ini. Ayo. Pemenangan. Pemenangan. Jelema nih, jelema. Udah dapat pemenangan, Bu. Pemenangan, Bu. Thanks. Kemarin lu. Ben akhir ngatur ayah dini di Banjar Sema. Dini itu satu-satunya Calonarang Ida Betara Nyulil Sewana. Idang dini, Bu. Medal sesuuné Surya nak. Yang boleh. Ini baru pada pusaka. Siteng-siteng awak, tetapi semangat untuk melestarikan seni niki perlu diacungi jempol. Hebat. Berkembang terus ada gitu. Latihan, kudang bulan latihan nyiapin Calonarang niki, niki perlu diacung jempol, kadang kala jani pemuda sing nyak kumpul, tapi yang dini nyak kumpul melestarikan seni, ini sebenarnya pahlawan pariwisata Bali untuk melestarikan seni budaya Bali. Ini hebat. Jadi, yang punya ini bertaruh jaluh. Bakal cara tiang jadi tuh, tiang jani maan belajar, melajah dini madan di pasraman Giri Siang. Dadi murid. Uga siap melajah, biar umur wayah melajah dulu. Melali sing maan, dini nak murid konyang wani-wani. Luh sing ada. Yén pidan tondén masuk pasraman, nu demen leburan luh. Angkel yang di luar kita kali luh, luh, dini pasraman wani lotok. Inguh ati. Makanya jak dungané video call kawan. Nggih, lah dungan dulu. Oh, dulu. Sila dungan nggih. Lah dungan dulu. Ané besik, ané seken, ané bidua, pura-pura. Nak kéto kuné jaman. Asal bo ké kuné liu lah guna kanggo. Di story tetep orang bujangan. Wah, lihat ada di Malang. Di Udang dekat tuh. Tuh Udang misi balang. Lihat tuh. Tuh, Udang misi balang. Lihat tuh, jumahnya ada gitu dekat tuh balang nih, bit mani gitu. Sugih langsung. Nah, kalau gitu tadi mani madan belajar, dini madan di pasraman, nah kéweh. Jani raga belajar di madan kesaktian. Orang nu belajar silat, magenep bela diri belajar harus. Yén sing raga belajar bela diri kéweh. Ngeliat sing ada banding mencelep, dia ngira ada banding mencelep. Iraga dini bisa masih. Kiwa ten belajar. Timpal dia belajar tuh. Dadi cecek dengan segala, dan sing jepit jelanan, jepit pintu. Ada manusia belajar dari cicing, kepuan sing mulih. Makerangkeng di semua. Oh, dadi kedis, minggu sing mulih, matagap pasar burung bahkan. Gitu pelajarannya. Nah, anggaplah sing ada bari liak, bari. Bin. Baru kan main lah kursi. Makanya gitu, sing ada liak sebenarnya adalah tiang jadi kelmunang liak. Mapan belajar di pasraman tentang kedikcayan, tentang bela diri, jani kelmunang liak. Liak! Liak Banjar Sema! Sang sapa sira uning aneluh anesti anerajana nglarang ilmu pangliakan ugig cingak tangan dia. Niki tanda kutip boya dua kelinci. Khusus ané nglarang pangugigan. Nyén ja demen nyakitin nyama. Da ngomong mara bisa dadi bojog, dadi céléng, dadi kuluk bugil. Bila perlu tingkatané paling tegeh. Celuluk. Badé mas. Geruda mas. Bakso mas. Apa buin marimas? Né bahaya. Marimas. Demai, yén saja melodén, né. Penabuh ada dini. Nu ngajeng, dene alih. Bos, tenang, tenang, kita tegang aja, ngen. Dan nyapa, Kak? Nang liak, mana balik? Tanang belus gitu. Ini kan ngelarang ugig, khusus ngelarang ugig. Iya, mula saja modern. Mulih. Demai. Cang nyeh. Akal nak kéto tu. Kadang dadi sing maboya-boya. Yén ngomong tentang lian-lian, sujatiné nak ngomong tentang ané madan ilmu. Angkala liu nak orang bisa ngomong liak, umpat liak setepuk. Mapan nak ia ilmu. Iraga sing nangkung, ané nglajen empuk raga, padahal ditu berat raga, sing dadi ngaja wéra. Angkala tiang jujur bani kan awak-awak. Nah, dia ni ngitung ibu kéné kan, né bisa jadi pasraman, lu sing ada. Coba bayangkan, Bu. Pidan tiang dodén masuk pasraman ni demen ngalih lalu, angkala orang dia kan dulu lah tunang. Pidan lah tunang 7 tahun matunang suud. Hanya gara-gara beda keyakinan, tiang yakin ibadah bagus, iya sing. Makanya suud tiang. Ya mara tiang suud alih dia langsung umah né. Karena tiang sing percaya, ya mara dot mencelok umah né mémé né nyengking gini. Apa nih sih, Bang? Jeneng ci jelék, ci jelema lacur, dah alih pada mémé, pada mémé jegég, kelantir yang sugih, jolat aja jejek natah mémé nah, hak wajib mara ngomong gitu, jelék dia, Bu. Jelék tiang ngabul, tiang ke segara, tiang lain. Kan di segara nunas ica, tiang Ratu Hyang Bruna, Ratu Hyang Bruna. Apa pelih tiang dadi jelema? Yén kéné mirip tiang dadi jelema, mara ké ulian jeneng ké jelék, tiang sing nyao. Mara ké mara tiang jelema lacur, tiang jua tengo. Yén kéné udah pada men tiang. Ya mara tiang ngomong kéto, omah gedé to, seruat, melaib tiang. Wih, tu nguyung itu saya bangga. Makanya ditu dasar pelajaran hidup tiang ni, jangan pernah mengakhiri hidup Anda dengan bunuh diri, karena hidup Anda menjadi manusia sangatlah berharga. Bunuh diri. Kalau yang itu yang sadar, kalau saya sebut yang kali-kali tuna, makanya dia masuk pasraman, masuk pasraman jadi ini petugas kan jadi liu je kan ingat kan. Melajah kéné, melajah kéto, otak sing mampu. Ngelah nyama ajak ngitung, patuh otak nenduk. Ni sokil. Nyén orang Cina. Jangan melecehkan temanmu di depan. Bilang nduk, nduk, itu mah apa, Ci? Apa tawang, Ci? Apa tawang, Ci? Kenapa kita harus masak? Kenapa? Supaya tidak keluar. Ini kéné, ini bekoh kita ngomong. Enggak. Kemudian kalau belum masuk pasraman. Kenapa kita masuk ke pasraman? Kenapa? Karena pasraman itu membuka pintunya supaya kita masuk. Maksudnya ini? Hah? Belajar ini? Hah? Latihan lah, goy. Kenapa kita perlu belajar? Kenapa? Untuk tahu yang namanya pengetahuan. Kenapa kita perlu yang namanya pengetahuan? Karena dini belajar nuntut pengetahuan. Udah, pengetahuannya tuntut, Ci. Apa boleh, yo, eh? Dah, menuntut ilmu. Memangnya ilmu salah apa kamu tuntut? Melajah. Udah pelajarin ilmu, eh. Pang dueg. Pang dueg? Ah. Yén madueg cikal ngudiang. Pang sakti. Yén mesti sakti cikal ngudiang. Lawan, ané, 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 jelek-jelek. Ni tawang ci né jelek nyén. Ya, karena cang dueg pasti ada né jelek. Ada dueg, ada jelek. Ah. Ada sakti, ada sing sakti. Ah. Sing lawan nak sing sakti, ci sakti lawan nak sing sakti. Dija gunan ilmu cié. Iya, adi cang lawan ci. Mang. Eh, sokir. Apa dong, Mek? Dan takah bang ci jelema nah. Iya, dong. Wah, pada-pada melajah dong macam-macam, cang. Sing ngomong apa sih, cang? Sing ngomong apa sih? Yén sing cang orang ci ini matematika tu kena sing lulus ci. Masuk sing kan? Cang orang ci matematika. Matematika. Satu tambah satu sama dengan dua. Dua tambah dua sama dengan empat. Empat. Jelas. Jelas. Cang bisa. Hah? Kok ada wajib? Nah, satu tambah satu sama dengan? Dua. Kenapa satu tambah satu sama dengan dua? Karena satu, ya satu, dua. ci. Yang mula ci saja duang tentang pengetahuan. Pang sing pocol ci masuk, dini madan di pasraman Giri Siang. Apa? Giri Siang. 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 Sekarang Giri Siang. Bungut tuh sing kita gitu. Nah, nah. Giri Siang. Hah? Jadi cang takon ci. Binatang berkaki seribu. Apa dong? Apa dong? Binatang berkaki seribu. Apa? Lipan. Lipan. Jadi cang takon ci. Yang ada lipan, belok ke kiri, kuda batisné? 991. Boleh. Berapa kuda? 999. Tadi kita. Bin besik mau ngerinting. Petawa ci. Cang lagi lawan ci kena. Hah? Nenggen. Yang ada lipan. Hah? Liwat di WC, kuda batisné? Siu. Salah. 999. Salah. 1001. Salah. Kuda? 998. Oh, berdua. Anggon nekep cunguh. Nah, jadi yang ada lipan. Liwat di depan nak luh sedeng manusia. Kuda batisné? 900, 900. Apa lagi? 800. 800, 900. Wéh. Udah. Wéh. Udah. 1001. Ah, tinggi nih. Batisné bin sing menék. Oh, sing batis tadané. Apa? Sing bisa membunyi. Apa? Belum. Kolok itu. Hau, itu kita udah kon. Iya, apa nak buat gini? Hah? Apa bahasa Inggris? Ini mana? Pura apa nih? Pura Dalem. Kenapa disebut Pura Dalem? Karena di tengah. Aduh. Main di sisi? Sempet terak bisa menang. Segitu. Logis tuh, logis. Yang si orang berpendidik segitu caranya. Kenapa disebut Pura Dalem? Kenapa? Dalem dari ini tengah. Di tengah. Tengah. Tengah, dalem. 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 Yang gua ngomong tengah. Kan makanya dalem itu di tengah. Benar kan? Oh? Oh iya gitu. Udah, udah, cicak sang. Masih udah orang di serbet lah. Mat, di sisi yang di dalam ada. Dakian ada ini. Yang dalam di sisi, dakian ada ini. Apa di sisinya ada? Serbet terak sih. Oh, no, no. Yes. Tadi no. Dalem ke raja. Wit. Wah! Yang cerik-cerik kita degik. Yang cerik orang kenal, lewat baru udah degik. Awaknya gede ya. Udah degik, mudah. Dalem, dalem ini apa? Dalem itu. Ini, gue itu mungkin dia nak lolo bener nganten ulih daripada banyak semo. Hah? Ya, dong nganten, ane paling sing tadi kutang tomato seto. Wéh. Sing dadi kutang né musba di jo, di Pura Dalem. Adi kita lagi. Dini sing dadi pegat. Apa yang nganten ke sisi? Dini sing dadi pegat. Hah? Makanya Pura Dalem né nguwé ke makejang. Adi to. Yi, eka tua aneka tua swalaksana betara. Nyén to. Di nyén to. Eka sudah tua menjadi tua, udah untuk itu maksudnya. Eka tua aneka tomato senter. Eka tua aneka tua swalaksana betara. Artinya? Sesungguhnya Tuhan itu satu. Man. Cuma orang menyebutkan itu dengan banyak nama dan fungsi. Tadi kita harus iya. Sah Ida uring Pura Dalem. Man. Melinggih di Pura Puseh. Puseh. Mapasehing Sang Hyang Triodasa Saksi. Triodasa Saksi. Sah Ida uring Pura Puseh melinggih di Pura Desa. Pura Desa. Mapasehing Sang Hyang Tri Upasadana. Upasadana. Sah Ida uring Pura Desa melinggih lantas ané madan di Balé Agung. Man. Mapasehing Sang Hyang Bhagawati. Bhagawati. Sah Ida uring Balé Agung melinggih di candi madan di Pempatane. Mapasehing Sang Hyang Catur Buana. Catur Buana. Sah Ida uring Pempat melinggih di madan di Petluane. Man. Mapasehing Sang Hyang Tri Sapuh Jagat. Sapuh Jagat. Sah Ida uring di madan Petluane melinggih lantas di madan di Setra. Hah? Mapasehing Sang Hyang Durga Dewi. Wih. Sah Ida uring di madan Setra melinggih di Pemune. Pemune. Mapasehing Sang Hyang Bhairawi. Bhairawi. Sah Ida uring Pemune melinggih Pengulun Setra. Man. Mapasehing Sang Hyang Prajapati. Hah? Sah Ida uring di madan Pengulun Setra melinggih lantas di Segara. Mapasehing Sang Hyang Muntaran. Muntaran Buana. Uci dong, Mang. Aman. Wah, kata masau. Sah Ida uring Segara melinggih di Akasa. Tas Karapati. Sah Ida uring Akasa melinggih di Gunung Agung. Giri Putri. Sah Ida Gunung Agung melinggih di Gunung Batur. Biun Danu. Uling Gunung Batur melinggih lantas di madan di Pancoran. Gayatri. Uling Pancoran melinggih di madan di Tukade. Gangga. Uling di Tukade melinggih di Cariké. Dewi Uma. Uling di Cariké melinggih lantas di Jinenga. Dewi Sri. Uling di Jineng melinggih lantas di Puluhe. Puluh Sri. Iya. Puluh Sri. Gampang aja bungut. Man. Ini mesti ini. Iya. Sang Hyang Tri Suci. Tri Suci. Sah uling Pulu melinggih lantas di madan Paone. Paone. Mapasehing Sang Hyang Pawitra Saraswati. Pawitra Saraswati. Sah uling madan Paone melinggih lantas di Payung. Payung. Mapasehing Sang Hyang Tri Tri Amerta. Tri Amerta. Sang uling payuh melinggih lantas di kemulan. Mulan. Mapesing Sang Hyang Emah, Sang Hyang Catur Boga. Eh, lena balapan sih. Jadi nggih. Melinggih kéné di payuh, ah. Hah? Kes pindah kéné di pengoreng, eh. Kenapa? Dadi nasi goreng. Nih, bengeng, ngeng, bengeng, gitu. Berarti kan honorérnya Ida Biksu pasti jangan lihat nih. Iya benar, iya benar, di payuh kan pindah kéné nasi goreng. Angkel melajah sekana, boy. Man. Iraga nih, mohon dini melajah dong beliu, man. Man. Nak luh sing ada. Iki dong. Raga né melajah ajak moni-moni lonto aja. Makané kenapa di asrama ané sing ada dadan luh, bahkan sejeroan ada madan catur asrama. Engkén. Brahmacari. Hah? Betas kéto, warna apa ada ané? Brahmacari. Grahasta asrama. Grahasta asrama. Melantas kéto. Ah, Brahmacari Grahasta asrama. Eh, jeda, man. Wah, sing bisa nih, tangga-tangga. Wanaprasta. Wanaprasta. Biksuka di Brahmacari ini bukan orangnya. Raja. Taki taki ing sewaka guna widya. Gedé apa, Ci? Taki taki ning sewaka guna widya semara wisaya ruang puluh ing ayusa tengahing dua satu wacana gegenta pati lareng tanu paguruken. Oh, betul ini. Oh, bocah sing nawang. Umur uli cenik, kanti 19 tahun tugasé melajah. Melajah. Umur 20 tahun, mara ngotuang semara. Semara. Mara dadi metunangan. Dadi metunangan. Mara cinta monyet. Monyet iki lho. Ini cinta monyet. Cinta monyet itu kira. Kecuali kayak cicit. Kayak gini, cicit. Ini cinta monyet. Cinta monyet. Sut cinta monyet. Aduh, ada madan cinta apa dah itu? Dangap, dangap. Dangap, dangap. Engkén. Obar, obar, obar. Nih, nah. Eh, ini baru ya. Dengar-dengar dulu aja, dulu aja. Gitu ya. Sut mara cinta tuké. Gitu. Engkén cinta tuké. Beda, beda. Beda, beda. Bang, oh. Oh. Sudah mara cinta perangko. Gitu. Tuh, leket lantas mara satia. Makanya ditu, tuh, ané madan semara wisaya ruang puluh ayusa setelah umur 20, mara dadi ngalih medemen, ngalih metunangan. Tengah dua satu wacana gegenta. Oh, umur 50 benar melajah, dagon madan nutur. Nutur. Sing dadi melajah munyi. Maksudnya gini? Melé nang do. Nutur, nutur. Munyi. Raos. Man. Tutur. Memunyi ngeraos tutur melé kan? Munyi ulah pesu. Ulah pesu, eh, bener. Yén ngeraos nganggon wiwéka. Wiwéka. Beneh kalawan pelih. Bener. Yén ané madan tutur nganggon kembang sastra. Oh, gitu. Tengah dua satu wacana gegenta pati lareng atming tanu paguruken. Yén bo lanjut usia mani melajah mati. Eh, udah mati pelajar itu cuma lengah sini. Yé, nak mati itu gaé paling tuyuh to. Ada orang gitu. Makecuh sih, Seman. Eh, oh ya mati ke dia makecuh. Jadi jam lakon ngeci. Man. Kemudian di Bali ada nang aben. Ya karena ada nang mati. Kan ada nang mati, dia ngaben dia. Eh, ngaben kan ini ngabuan. Maksudnya? Ngabuan itu menjadikan abu. Abu? Ngaben kan ini membakar mayat. Berarti ngaben itu membakar mayat. Hah? Kemudian kasih tahu, eh. Cuma aja teflon, ambo. Jadi ketuan. Membakar mayat orang kita. Membakar mayat. Mengembalikan daripada unsur panca maha buta. Oh, barang benar dia membakar mayat, cuma teflon kan bolak-balik, bolak-balik, belakang. Nah, jadi jam teman ngiji, rikala nang ngaben, ada mana nyekah. Nyekah. Kemudian nang misi ngaé damar kurung. Hah? Yé, damar kurung tok, anu madan siwat api swarga, anu ngadahan baru anu. Adi gedé, Ci. Peseruan. Adi ya. Kemudian adané damar kurung. Kenapa? Karena di tengah ini misi damar. Hah? Anggala adané damar kurung. So? Tegarang siap, yén siap kurung. Apa tawang, Ci? Nah, jadi jam lakon di roras kemudian misi nganggé don bingin. Iya, don bingin itu karena madan kalpurusa, di sejeroning pengabdian abu-abu itu bener makan keriko makanan ya. Wes lantang. Kenapa nak nganggé don bingin? Kenapa? Karena don binginé tegeh. Makala anggé, yén éndép ngempok. Apa tawang, Ci? Jam tawang, Ci. Apa namanya don bingin? Di juang. Eh? Mana mau? Iya. Juang isi teluk sudah malam. Yang juang gitu, motéh ada anak. Nah, jadi di kala tingkah. Ya tingkah kan simbol ané madan Kailasa genah gitu Betara Siwa. Bin ruwet. Tapi ruwet nih. Kemudian betata apa tingkah? Kenapa? Yén spring bed bas mal. Nah, kenapa? Ingat, dina mati itu panjang sejak Banjar. Ya jelas, Banjar tidak kau yang madan pesuka dukan. Dukan. Di demannya bang bareng, di sebotnya bang bareng. Angkala Banjar mandosan. Itu gedé sih. Wah, seruan. Kemudian Banjar mandosan. Kenapa Banjar mandosan? Tadi gitu. Karena bagian saya bisa mandos di dia. Bisa orang. Bisa orang. Nah, jadi cang bangun ngeci. Kemudian bangké ini sawa masih kampung depan kasau. Kasau sih mah putih, putih sih mah ada badan kaki, kaki badan gue. Bos ruwet. Tadi kita. Kenapa kasau angono? Yén biu kadéna sumping. Nah, kenapa? Dia mau sawa gitu. Makanya nganggo baju putih kuning. Ih, jelas putih simbol kangin, kuning simbol kauh. Ané madan Iswara mau déwa to ning ringkes ané mau gedang. Kenapa putih kuning mangau? Kenapa? Yang baju batik kadén kuning. Yang bisa kadén gitu. Kok patuh rasa di beli peseraman gitu sing bisa, Cang. Nah, ya mulai bisa ya dia gaji malu. Nah. Yang kelawan aja kibin. Nah, nah. Di dalam aja. Nah, mula kata gini, ninggal aja nih di peseraman, menyastro aja nih sangkala gitu jadi mau belum sih enggak. Sekarang mending ngigal. Nah, wah, biung rasa-rasa ini. Si begadang lagi di. Maya Cikir. Adah, nak isi, dan jaé, dan saja ancit. Tuh. Ci mula murid, mula murid paling males sih, Ci. Timpal jam 250 dini cemara tuh. Hei! Semangat! Impara sana, impara ke sana. Impara sana. Nah, gitu. Di dalam badan yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Semangat kan, gitu. Semangat. Halo. Kamu ke mana? Aku tidak ke mana-mana. Aku juga. Kenapa gitu? Iya. Iya. Aku sendirian. Kenapa tidak panggil-panggil aku? Iya, temanku pulang semua. Ke mana temannya? Aku juga nggak tahu. Kenapa masalahnya jadi sebenarnya? Iya, kenapa kamu terlambat terus setiap ke pasraman? Iya, kenapa? Karena sepeda motornya banyak. Hah? Udah dapat lewat. Udah bisa lewat? Iya. Umur kita berpelukan yuk. Ya. La, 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 pelukan. Inget umur wayang ya. Putri bangga nu berpelukan. Halo. Mai halo, mana sih? Ci mula murid paling belek aja di Jemau. Timbal mulai dudi besu ci baru besu. Maciman malun besu. Kan aja malun mesti lambat. Coba. Kelek lambat tu wangi. Lu apa maluan? Yén maluan tu lima rajin, yén lambat tu lima jelek tu. Malas. Yén lambat tu. Malas, lambat, malas. Ci kalah aja siapa? Lawan siapa bangun gén ci? Lambat, jelek. Ada jelek. Dia juga lambat jelek ada luung. Alian kan luung lambat eh. Kurang cia ya lambat, men ci. Ini kurang cia lambat, itu maksud ci? Periksa kok daftar. Hah? Lambat kurang cia demen ci, ci kala pana. Demen. Aduh, eh. Dia masih tinggi tuh. Mana jeleknya? Ih, tapi lambat kan mundur. Mundur ni jelek, maju mana lu? Betul, betul, betul. Yén lambat kan ini mundur. Cuma mundur itu. Yén maluan tu maju, mundur ni jelek. Lu mundur bagus. Sekadang. Mundur adalah kemenangan. Kalah. Dija aja kali mundur pasti kalah. Nah, coba yang ci tarik kambang. Hah? Maksud ci engkén? Coba yang tarik kambang engkén. Mundur apa maju ci? Ngalih menang. Maju yo bawa. Tang ci. Boleh bawa? Boleh bawa? Yep, eh. Yé, udah. Lagi mulai yang dua, jangan aja, aja. Eh, ngedang ngedang itu. Nyén. Ada tambah ni. Coba, apa ngedang ni, Ken? Maju, ci, ci ngedang. Ngedang apa? Béh, mara ci menang modal. Boleh, tapi boleh. Jangan belajar sekat ini pasraman. Ah. Yén cang lemah sekat, yén ben lemah sekat na besik, mebungkolan. Yén ci lemah terlambat, sing kena mesti apa mundur ibat ci, benyah ci. Itu ada ci benyah lu. Aduh. Bungkolnya lu. Ah, ada benyah. Segala sesuatu yang ada di dunia ini semua bermanfaat dan berguna. Sing ada unduk. Ada. Dija sing ada benyah luung. Mau gambar benyah apa aja orang jadi nggak sing ada. Nang ci ngaé lawar, nangko tetep ci banyak. Benyah. Ya kan? Ba ci ngadon lawar, nangko mau bungkul ngadon mau. Lemah mau ci lemah. Eh, boleh, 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 boleh. Eh, boleh. Jangan semua yang ada di dunia ini nggak ada arti, semua ada fungsi karena Tuhan menciptakan semua berfungsi. Biar melepuh bungut ci. Ya, melepuh karena ci lagi si. Ada ci. Apa? Jadi siapa? Lagi goreng ada ci. Ci saja. Aing takah ci mana ci bisa jawab dulu kan? Aing sah ci. Sah nak pura dalem sah. Biasa Balé Agung. Sok, sok. Yé, gedé nang bodang. Mana nih menengah? Keben. Sing kéto maksudnya, da sombong. Ah, di tengah nyuruh mara badan sombong da putih. Ya sombong no. Ya gauk cek bungut itu nya. Gauk kada ci bias bungut eh. Kecun aja lah sini. Cuma jangka macam bos ye. Adi ama ci. Bang panjang boh. Ci lemah kengkit ci, eh, eh, ci. Bukan ci kecun aja yo. Anggan. Wah, ci baju kecuhan. Ah. Mak, mana lagi? Adi ci kecuhan ayo. Mak, ci tega gitu. timpal kéné dajan umah, ada beng kuat. Gitu. Mati langsung. Bani ci. Cuma aja ada nak kéné. Lo rumah capek dulu nih. Mati? Sing. Ingat. Ada, Bing. Wah! Ketagih ati si Desdo. Nganten, Ben. Ingat masih umur bawayah nih. Umur wayah belum, nah. Apa? Biu. Apa biu? Dia biu. Dia di bawa biu makah manggis. Padahal konyang masuk di pasraman. Biu, kalau akahnya manggis. Inilah kesedihan di pasraman. Ini pada manggis di akahnya. Ini kesepuan obeng jaktang. Oh, akahnya? Au. Sakti. Iya, macam-macam, Ci. Berarti aku udah jam belok, lama orang, Ci. Hah? Apa? Coba. Masuk, Ci, kan? Oh, berarti Ci belajar? Loh, belajar kan tidak harus di pasraman. What do you know about this magic? Ya, no, no, what? Maksudnya, no, no, what? Ini maksudnya. Ci orang dua pasti belajar di pasraman, bahasa apa Ci bisa? Sama bahasa Inggris, bawahnya Ci. What's your name? My name is Bill. What? Bahasa Inggris. What? Ci, bahasa Inggris, cara bahasa Indonesia, Ci. Nah, ada Jedel, engken. Coba. My name is Jedel. What? Namaku Jedel. You call name? Yes. You call name? Sorry? You call name? Yes, yes. Your name is? No name. Because F Tanas. No name. No name, ada dong. Eh, what's your name? My name is Jedel. Jedel. What? Jedel, bodoh ya, yo, man, kolek. Panggil Ci nyen. Your call name. No, no. Mana ini? Timun. Not call. Bakso merokol. Misi mie, putih gede. Misi tak. Cuma saja lah ya. Nah, yang call, call. Yes. Your call name. Yes. Nyen, nyen adan panggil. Who, who, who? Who, who? Who? Who, who, who? You call name who? Yesterday. My name is I Komang Tombel Adit Pranawa. You can call me Tombel. Do you understand? Yes. Dongkrak. Stand. Ci bahasa apa ci bisa, nah? Bahasa Inggris sing nyambung, bahasa apa ci bisa? Saya bahasa apa ci bisa? Bahasa apa dah? Tadi cara ah, niwang Mas Boy, niwang bahasa lain. Niwang Mas Boy. Bahasa apa nih? Bahasa apa nih, Bil? Bahasa apa nih? Bahasa anak megah jak limo. Bahasa apa? Cina. Oh, bahasa Cina. Bahasa Cina. Eh, kau tahu di sini, kau lah. Apa orang Cina? Apa orang Cina? Eh, coba orang cenik gaya apa orang bahasa Cina? Kau lah, kau, kau lah. Adi Malay anak? Anak Cina bukuan dong. Cina bayang len. Oh, Malay, Malay. Cina katung len, Cina aduh len. Anak bayung gede, bayung cerik. Bayung gede, bayung cerik, bayung menengah, bayung Cina. Ini bayung. Mumpung yang bisa bahasa Cina. Ci bahasa Inggris lah. Sama bahasa Indonesia. Nah, nah, nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Cuy, ini ya lah. Apa dah? Oh, terus? Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh penonton yang hadir pada malam hari ini. Good evening, welcome our all audience and our from. Apa artinya? Aduh, oh. Sedang nawang grammar. Pada malam hari ini kami mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat Sema yang telah mengenal kami dari grup Trokonong Mas untuk tampil dalam acara Calonarang. This evening I would like to say thank you very much, especially for people in Banjar Sema to invite our group Trokonong Mas, special first one for this evening. Calonarang is wonderful. Bahasa Cina. Bungut ci. Aé kanti belum ulung ci. Benci bonyok kok dong. Sekarang lagi. Kan malu. Ci, sekali ci canggih canggih tahu ya dia belum mengingatkan sesuatu. Benci kan. Ijo sana gitu. Lain di itu menangkap nangkangin terus ada tukang di lu dongin minggi ya. Terus terus menek tembus mau kerusuhan. Eh, ulang-ulang baru. Masa Cina sekan. I would like to say thank you very much to invite our group Celekondong Mas. Yang malu. Sik, sik, tangting, tangting, belum. Cang jadi menang. Terima dia. Cang dia terima, cang tangting, tangting, belum terima, cang. Adi cang sing terima, belum ni Celekondong. Adi Celekondong, adi. Wow, wah, iya kan? Lo, lo, ci sing nawang, lo, ci sing nawang. Lo, kenapa jangan orang Celekondong, orang Cina nggak bisa bilang eng? Hah? Oh, eng sing bisa? Oh, er nggak bisa. Oh, er sing bisa. Bisa. Contohnya yang orang topong. Lu dia boleh. Ah! Oh, topong tadi. Iya, topeng. Topeng. Apa? Topeng. Apa? Begitu. Iya, Celekondong. Sing ora apa? Artinya, Jawa. Adi bisa jadi sing bisa orang mang. Ya, karena dia dulunya dari negeri Cina sampai ke Bali. Hah? Nelen batun buluan. Nyelekak. Buat itu? Ini seru nih. Tobet nih. Oh, boleh Cina. Cina. Nelen batu buluan. Buluan. Nyelekak batun buluan. Terus ngambil buah leci. Hah? Terus berjalan sampai ke di Kintamani. Hah? Sepanjang jalan Kintamani sampai Payangan penuh dengan buah leci. Itu kenang-kenangan dari Cina. Sing masalahnya eng apa? Eh, sing, kan, lan, batun buluan, sing bunyi, kok, sing, sing. Coba. Oh, kau bisa sing orang eng? Iya, sama. Yang misalnya yang Cina mau makelo di Bali. Masa sih bisa orang er? Eh, keturunan nggak bisa. Serius? Iya, bisa er, bilang er nggak bisa. Ayo coba, Ci, orang Cina, cang orang Bali. Halo, Ko. Hanya. Lo dari mana? Eh, saya dari Kelod. Oh, dari Kelod. Batubulan. Oh, Batubulan. Ah, Ko, Ko, dari mana? Oh, dari mana-mana sudah dari tadi. Nah, aslinya mana? Hah? Aslinya mana? Asli. Iya. Gue pindah-pindah. Ah. Dulu dengan keturunan gue nak pelatih sentana dari dulu. Oh, dari Cina, Ko? Dari Cina. Sudah lama di Bali? Sudah lama. Ada usaha? Usaha banyak. Apa? Banyak bahan-bahan bangunan gue jual. Apa dijual? Banyak. Apa? Contohnya? Ada semen, ada pasir, ada kolar. Oh, sudah kemarin. Apa maksudnya? Itu pasir. Bias. Oh, pasir gitu naik. Pasir. Oh, sing bisa orang al. Aja, aja. Oh, apa lagi kau jual? Semen, kolal. Kolal itu apa? Apa tuh kolal? Culak. Koral. Oh, koral. Oh, koral. Itu yang papan tipis pakai apa, plafon tuh ada? Ya, ya, itu namanya papan lebar. Apa itu namanya yang tipis? Itu namanya triplek. Apa? Triplek. Apa tuh? Oh, sing bisa orang. Nggak bisa. Apa pengaruh Cina terhadap Bali? Banyak. Apa? Apa? Nama desa di Kintamani. Apa? Song An. Hah? Sekarang menjadi? Songan. Au. Apa lagi? Ping An. Sekarang menjadi? Pinggan. Barang-barang ada? Ada balang banyak. Oh, serangga. Balang. Barang-barang. Barang-barang. Cawan. Oh, cawan tuh Cina. Ah. Apa lagi? Bakwan. Oh, bakwan makanan. Di sini. Dan jangan. Cina lah ya, bahasa ini. Yang lain, yang lainnya ada lagi. Cekot. Oh, cekot tuh Cina. Adanya angon nyenok sambil titipan. Sini. Sebuah. Sing perlu sih kan ini. Makan gelas. Lihat dia cekot aja, cawan apa beli? Kertas mau gambar. Apa kertas mau gambar? Cekian. Oh, cekian tuh. Besok ada, besok ini ada dia. Apa? Bukian. Oh, bukian Cina? Cina. Jas, muluk-muluk. Dukung nak timpalé muluk-muluk orang gigit. Oh, berarti banyak pengaruhnya, yo. Jadi yang kesenian ngigel, aduh, jak Cina. Ada pengaruhnya. Barong. Ada. Barong ket. Barong sai. Apa lagi pengaruh barong-barong? Ada. Apa? Kenapa disebut barong sai? Kenapa? Karena permaisuri raja Hah? dulu bertanya kepada raja, Hah? "Oh, Maharaja, itu yang loncat-loncat apa itu namanya?" "Oh, permaisuriku, itu namanya barong sai." Oke. Barong sayang. Eh, kena dia. Eh, kena dia. Sih, ini sejarah baru nih. Perlu dikutip nih. Kayak kan sejarah barong sai. Permaisuri menanyakan kepada raja, Oh. ada prosesi, Oh. ada yang seperti yang dipakai di Disalupkan. Ya, kemudian jingkrak-jingkrak. "Maharaja, itu apa yang loncat-loncat?" "Oh, sai, itu namanya barong sai." Makanya orangnya. Makanya ada nih. Barong sai. Jelas tuh nih. Jelas ya? Belum sih. Ada barong landung. Nah. Cina masih. Cina. Jani igeleng. Cang mengigel. Iyo mengigel. Ci. Eh, gel. Eh, nak kamu nak bos kedua kan siapa nih? Dia ci macam-macam. Penabuh jajan nih. Oh. Masa sama? Luang. Eh, igel. Apa kata dong, eh? Hah? Gambar apa nih? Oh, ini gambar apa nih? Gambar terawang besi. Sing, belegongan. Legongan. Legongan. Sloning. Ada cang belok alu-alu itu bulu. Tahu aja nang ini kok goblok, no. Eh, sombong, cici sonawan. Ini gambar apa nih? Cen. Nih? Nih. Hah? Eh, Cen. Ini gambar apa nih? Boleh ciduan. Oh, gamelan trompong, bro. Sing orang sing trompong, bro. Macam orang kan bisa, kok ada sing. Nih, legongan. Wow, pat, enam, pitu, don pitu. Pat gulingan. Kecil bener. Gong gedé. Mang Ji, yén sebab guling ki munyi. Terus mar guling, yén belegongan. Yén angklung. Jeneng sing tadi sing. Lu kayak itu akan jeneng. Eh, kan, belum, ya? Aduh, aja. Oh, ngalir. Aduh, sing kasih gede. Ini lali lu, aduh, aja. Udah, belum. Iya, iya, udah lanjut. Ini di sini, apa dong? Ci. Ondén. Ci mara itu cak ondén. Ya, udah bang malu, kenapa bang malu? Ci mulai sadi adé, kan ci buat montol, guys. Oke. Nunas ring segego, gambar aja bos. Agung. Sing san cai bisa matolihin sebabnya. Yén di mana ni kadi rasa, dija cai ngalih saih piakun. Nangkal buah iya ayo nyén. Wah. Nyén ning ubah. Eh, jadi apa? Tuan putri aku jadi terkucit gitu. Ada muda. Paman. Ini paman berapa aja gunung pula semitan pula apa? Eh, Nyai. Ini Nyai. Nalu jalir, nalu jalir, paman. Cutek jani, mati yo. Ih, cinta di apa? Ainggih Ratu Agung. Napi besah cai? Napi minakadi kawentenan tiang pawecanan Palungguh Ratu titiang sairing. Batek matiang aukud. Minakadi wénten dasa dini titiang batek. Meliaku ngampurane titiang meliaku. Sampun malu kok cekene pengati cekene titiang meliaku, cekene titiang meliaku. Eh, Nyai Naluh Jalir. Kéngkén mula nyai né. Eh, yan mula Nyai Prawira. Matiang lo. Oke, oke, kok nyang ora salah. Iya, enggak mesti mati ya, dua kali kalah nih. Iya, ada Cino. Ya, anu. Ya. Terus apa aku? Sasadia. Ingat, ingat. Alih, yo. Alih, yo. Alih, yo. Alih, yo. Serius?